Serungkut rame-rame rombongan besan lewat kampungan gua, permisi kagak apa kagak, lu nggak tahu tuan rumah gua lagi ada hajat. Oh, jadi kok kampung kemari kudu ada permisinya, Bang? Ya, nggak sembarangan, Bang. Kayak gelondongan dari tendaan pagernya kawat tiangnya besi. Lantas. Jadi gua nggak mau tahu rombongan dari mana mau kemana, kalau lewat di kampung kudu permisi. Oh, kudu permisi. Nggak sembarangan, Bang, lewat sini. Oh, jadi begitu. Lu kagak ngeliat tuan rumah gua lagi ada hajat? Nah, iya. Ada banyak juga ya. Banyak rombongan ini. Baik, Bang. Belum dipunya-punya. Sebelumnya, assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Adi. Bang, jalan-jalan ke pasar Jumat. Jangan lupa pulang ke Pinang nanti. Saya datang sama rombongan yang tidak salah hormat. Mohon kiranya diterima dengan senang hati. Jadi kedatangan abang beserta rombongan kudu diterima dengan senang hati. Lah, emang ujinya begitu ya, Bang Rizky ya? Emang Bang Rizky ya? Iya. Bisa jadi untuk kita. Yang kira jadi dengan. Ah, namanya. Oh ini. Oh begitu? Iya. Bang, abang kalau makan buah kendari jangan ditelan sama biji-bijinya. Lantas. Abang rame-rame datang kemari kalau gue pengen tahu apa tujuan dan hajatnya. Lah buset. Belum tahu aja keduanya apa? Gue belum dikasih tahu sama tuan rumah. Silakan. Oh ya. Bang, lantaran timun puan. Ayo petikin buah kenari. Kalau kagak bukan lantaran perawan, kata bakalan nih Bang Rizky. Ayo anterin kemari. Oh, jadi lantaran perawan aku datang kemari. Lah iya, emang adanya apa? Emang segini banyaknya udah kagak ada yang perawan. Lah. Buset. Mak, ya Allah, ya Rabbi. Saling, Mak. Oh, buset. Dapat ini lah. Oh begitu. Lah iya. Udah gak ada yang perawan, Bang, ini. Nah, bukannya begitu. Ada ya? Ada. Bang, Ya. burung duri terbang ke awan, terbang ke tinggi susah ditangkap. Lantas. Abang rame-rame datang menantang perawan, emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep. Lah buset, buset. Nah, tadi gue bilang, gue salin buset. Mak, gue salin lagi, Mak. Kita salin lagi. Ya Allah, Mak, minta itunya, Mak, ya. Tuh, kalau kata juragan nih, kalau kata juragan nih, burung ini jangan ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Di kampung Bang Rizky bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Kok Arin. Nih, Bang Rizky udah nyelekit ke hati. Oh, udah nyalakan di hati. Lah iya, udah begini-begini, love, love. Oh iya. Iya. Emang nyampe di hati, Bang? Udah, mesti jauh-jauh di gorong-gorongan dari Bintaro. Oh, siapa sih, Bang, perawannya? Lah, siapa sih gue juga? Siapa namanya? Pokarin. Pokarin, Pokarin Swab. Ah, Pokarin. Pokarin, Pokarin. Pokarin. Ya. Oh, jadi Pokarin. Ya. Pokarin anaknya siapa? Coba tunggu, tunggu. Anak siapa? Oh, Bapak Ahmad Yulianto. Bapak Ahmad Yulianto. Ini banyak nih namanya Pokarin di sini banyak nih. Lah, emang sini ada berapa orang? No, yang lagi masak di dapur Pokarin. Kedua. Iya, ke kampungan juga ada Pokarin. Yang ketiga. Juga kagak ada, udah pulang aja pulang. Jangan, ini Pokarin yang mana? Bapak Ahmad Yulianto. Bapak Ahmad Yulianto. Oh, jadi begitu. Iya. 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 Bang, Ya. abang nggak salah beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Lantas. Abang rame-rame nggak salah datang kemari, tapi sayang, Pokarin udah yang punya. Lah bujuk buset. Udah ada yang punya. Udah yang punya, Bang. Siapa yang punya? Nih, Ya. tua-tua keladi makin tua makin jadi, namanya Bang Asep dari Jurumudi. Di Abang tahu gak kayak tukang ayam warna-warni di SD? Lah begini wajahnya. Lah iya. Jadi begitu mana, Bang? Kok kita jauh-jauh dari Bintaro kemari? Tukang udah ada yang punya. Lanjutin kan nih? Baik. Bang, cukup cukup kuburan Cina. Kuburan Bang Pitung nih, Bang Rizky yang ngajiin. Lantas. Biar kata nih, Pokarin udah ada yang punya. Tetap nih hari bersikeras Bang Rizky yang bakal jadiin. Oh, begitu. Iya. Jago Bang Rizky. Lah, jangan ditanya masalah jago. Sanggup beli persyaratan ah? Lah, jangan ditanya masalah persyaratannya. Cakupin, cakupin. Ya. Hitam banget ya ini orang. Lah, buset. Bang. Ya. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Lantas. Di palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum penuhi dulu persyaratannya. Buset. Jadi ada persyaratannya. Lah, Bang nih namanya perawan mari dari kecil diajarin ngaji. Ya. Diajarin akhlak, Ya. diajarin adab, diajarin agama. Ya. Diajarin sopan santun. Makanya kalau mau ngawinin orang mari nggak sembarangan, Bang. Ya. Tuh, Lanjutin. ada persyaratannya. Ada air. Udah buru apa itu nenek-nenek anu? Apa sih? Ya, tahu aja ya. Oh, jadi kudu ada syaratnya? Iya, syaratnya. Sebutin persyaratannya, Bang. Bang, bulan Rajab hitung baca rawih kudu pelan-pelan. Lantas. Di palang pintu nggak Ngizin masuk. Nggak bisa. Ayah malu sama arwah Bang Firdan, kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Oh, jadi jangan ditanya Bang Rizky. Masalah ngaji dia nomor satu. Mana yang gue pengen tahu? Oke, Bang. Lah, sih. Tukang air mandi dia tadi. Baik. Kali ini, Tan. Eh, mau lihat dulu ada, Bang? Buset, itu tadi gue pengen lihat nih. Oh, nungguin. Lah, iya. Bang, kucing kurus jalannya melangkeh. Beli cengkeh kena buduku. Ya. Jangan lantaran lu banyak jalus, banyak gaya, gua belah kepala lu. Oh. Sembarangan malah kita mau dibelah. Lu kata gua apa? Jadi, Ya, lihat mainan gua nih. gue pengen tahu. Bang, gitu aja. Congean lu, siapa lu? Lu jangan sembarangan jangan orang gua injak kepala lu. Lah, buset. Oh, lu. Gua mau punya jago lu mana, jago lu mana? Jadi ini jalan lu. Tuh. Nih, jalan gue yang cilik nih. Nih, Neng Sireng nih. Ya bener apa kalau ngasih jago mah? Ah, buset nih, kecil-kecil mentel nih. Ciren, kasih unjuk. Ciren punya permainan. Nah, Apanya ya? lah, iya, lu jangan ngomong kalau lu anak gua. Eh bang, ayah nih mau jalan dulu. Tapi sebelum ayah jalan terus, eh punya pantun nih. Apa itu? Ini jalan yang lurus. Ini Cakep. nanti mau jalan terus. Oh. Cukup, tadi kesel ya. Gitu. Masih lu pulang aja, Neng, tidur, ngapain main palang pintu? Bangun. Jadi gimana? Ya. Itu doang, Bang. Lah, ini. Lah ada. Mana jago lu? Lah mana ya? Lah lu. Cet, ini mau mantan Pokarin ya? Lu tunjukin lu punya permainan. Tunjukin, Bang, permainan gua. Tuh. Udah, kalau lu jelek banget. Udah. Malu-maluin. Gitu doang. Itu segitu doang. Baca, Bang. Kelihatan nama gua tuh siapa? Gua kira lawan gua, kira tadi. Tuh. Nih lawan lu. Ini lah gua berantem lu. Tuh gimana? Ini jago lu. Eh, Lu lawan gua, Bang. injek palanya injek. Bang, lawan gua yang kayak gini, yang kayak gini. Buset. Barangan dia, Bang. Injek palanya. Udah, batang leher lu. Tuh. Bang, lu injek pala leher pala gua. Bagaimana sih lu pakai jatuh? Coba kemarin jatuhin gua, Bang. Elah lu gimana lu? Lu mau dibayar apa kagak? Masa jatuh? Ah, malu banget lu. Lanjut gak nih? Lanjut, lanjut, lanjut. Ulangi, ulangi, ulangi. Lah, bos. Musik. Musik. Udah, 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 udah. Malu-maluin aja sih, aki-aki. Dah, aku udah makan dah. Udah tua. Udah tua, udah tua. Ini jangan main lagi. Aku tuh sebanyak banget, tapi jatuh sebegitu ya. Mana nih jagonya nih? Mana lagi? Ini buset, masih ada. Ayo neng, neng, turun neng, turun neng. Ya, nih, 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 ya. Bro. Eh bang, mana lawan gua bang? Nih, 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 nih. Gua lawan lu kok. Gua ngapain datang kemari? Gua nganterin juragan gua masuk di bangku persalinan. Pelaminan. Oh iya, pelaminan bang, maksud bang. Ini kelipet ini. Pelaminannya gua rubuhin. Duduk di bangku, Bangkunya gua patahin. duduk di karpet, Karpetnya gua gulung. duduk di ubin, Ubinnya gua bongkar. Ini jawara apa? Tukang bangunan bang yang gua nggak? Emang gua lagi cetak jadi tukang bangunan. Nek gua itu nek. Buset. Eh, gua Betawi anak rawa pulang Betawinya di bawah kolong. Cakep, gua bukannya belagu, bukannya sombong, ditembak baju gua doang yang bolong. Benar-benar tukang bangunan nih bang. Emang tukang bangunan. Gua suruh main palang pintu. Gua ditembak baju bolong bukannya saksi. Apaan tuh? Baju gua buset lu. Mulut gua di sini, di sini. Kepala lu. Gua bukannya saksi. Baju gua lagi dijemur ditembak, bolong. Buset. Lagi nih. Heboh, jangan mentang-mentang lu bawa baju hitam celana hitam, muka seram begini, dikata gue takut berantem. Gue gini-gini juga manis. Tuh, iya. Ini orang udah hitam banyak lagu lagi ya. Iya. Oh, jangan-jalan ke Kebayoran. Bang, buset dah. Ini menurut gue jauh kan. Pak, mau jalan-jalan ke Kebayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu kalau kesampean lu pilih mati atau dibatalin. Lu batalin, Bang. Nah, Buset, lu kagak lihat, udah kagak bisa balik gua. Lu pulang dah, lu pulang. Pulang. Eh, po, ame-ame belalang kupu-kupu tepok biar rame dua jago mau diadu. Jujur, dia main golok. Bye-bye nih. Nih bang, Orang sini mainannya goblok, Bang. golok. Gua ketok paha lu. Berarti dia selain tukang bangunan, dia tukang kelapa. Jatuh kan, Bang? Ya, Ah, jatuh semua. Jatuh semua ini jago gue ya. tenang Bang Rizky. Aduh, ini deh kalau gitu. Nggak bisa ngomong dan makannya. Ya Allah. Udah keringetan itu udah kepanasan. Lah iya. Jadi bang nih, jago gue udah jadi kalah semua nih, maaf tuan rumah ya. Emang kudu begitu, kalau kagak kagak jadi kawin. Bang, mangga buka sebarang mangga, mangga koin ditolong petinggi. Lantas, Bangga buka sebarang bangga. Emang mantu begini ada harap oh, jadi begitu kita boleh masuk. Jadi bang, ahlan wa sahlan. Masalah. Ya. Bang Rizky. Pusing. Hadir. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video.